IFM News Lokal. Nagpalagi pa ni Dr. Lloyd Valenzuela, Provincial Veterinarian iti Ilocos Norte, iti publiko kang runaan na kadagiti adda iti dingwen na. Kunana akasapulan agitain na nalaing digitoy ken ingato kadagiti nangato a lugar no kasta pa nagbabagyo tama nga numaianod. Iti napalpalaba sa bagyo ket adda dagiti na ilista iti Provincial Veterinary Office sa anayanod a dingwen ngem itatawen ket mangnamnama iti Provincial Veterinarian nga awan kuman iti maianod a dingwen. Biyag met dagiti taraken iti mai salbar tayo no in kaso nga redam tayo dagiti napig sa tutudot ta flash floods kanong mga layos ka dagiti lugar tayo so nga saluadan tayo dagiti taraken tayo ingato tayo ideyan dagiti lugar nga saan madanon ti danom. Impalagip ti Provincial Vet akasapulan ang mai-report kay sigida kadakwada no kas bilang man adda iti sakit dagiti dingwenda ita matutudo a panawen. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, RMN.